Hello. It's a long story. Long story short. I was playing this yesterday. I started playing Super Mario RPG Remake yesterday. Last night for the first time, the day one. But I realized something, and I'm redoing this today. So it's not really going to be like a first reaction video. But so the actual thing is, for this game, the remake version, you can choose to play an like a kind of survival mode or like a peaceful mode. And I happen to choose the I happen to choose happen to choose the former, the difficult one. But I realized maybe I should do the peaceful one first, so I can go through the storyline first, and then once I complete it, I can go back to do the adventurous one. So it's going to take a longer time because if I do the survival version, I'll keep battling the little enemies, and it takes forever to just move forward. So I'll try to do the peaceful version today, today onward, until I complete it. So I'm going to redo. I can't see this. I'm not going to see this because I think I'm going to see Juno. And why I can do this is because I didn't see any scene of Juno when I played it yesterday. So I'm going to start over, and I'll choose the mode that's called Breezy Mode, I think. All right, so this is what I have been doing. So it has autosave and manual save, and it was autosaved in Mushroom Kingdom, and I did manually save in the Mushroom Kingdom also. But I'm going to start over. Start from the beginning. This will erase any current autosave data, so it's okay. So this is the one. So I chose normal mode. But then it's required a lot of fighting, and I couldn't really move forward with the storyline and other fun stuff. Which I think for the videos here, for a YouTube video and how I can proceed forward and kind of explore the game for the first time around, I probably should do the Breezy mode first. You can hold more items. Okay. You can hold more items. Enemies are a little weaker. You gain levels faster. Attack action commands are easier. Okay. Does not affect the story. That's cool. Okay. Let's do this. So, today is the weekend, the first weekend after the release of Super Mario RPG Remake. And I was quite busy with university assignment and all, so I was waiting, and I was not really sure if I could just start playing this immediately after the release because of my passion for Geno. Like, I want to stall for as long as I can to, because it's too exciting, to be honest. I have no idea how I will deal with my emotion and dopamine and those sorts of things. But the first couple of stages, I don't get to see Geno anyway, so I was fine at the same time because Mario and Mallow are so real. Like, they look at me directly and they move so smoothly. I don't even want to imagine Geno doing that because it's going to just give me a heart attack. But so this is the first bit that you can actually start controlling Mario. And can you see how his hat kind of jumps up as well when he jumps? It's so smooth.
おはようございます。ありがとう、お菓子。というわけで、日本語で言うのは初めてなんですけど、昨日から、スーパーマリオ RPG リメイクを、17日発売のリメイクをやってたんですけど、やっていたんですけど、昨日、この新しいバージョンは、優しいバージョンと難しいバージョンっていうのが選べて、難しいバージョンを選んじゃったんですよ。難しいバージョンで始めたら、前のバージョン、前のオリジナルと同じく、こう、バトルにばっかり集中しちゃって、あ、これ多分、やっぱりリリースしたてのゲームだし、もうちょっとこう、ストーリーラインを早くビデオで上げられた方がいいなと思って、まずは、もう一回今日からやり直しで、ブリージーモールっていう、簡単な方をやろうと思います。まだジーノが出てきてないんで、リアクション的にも、そんなにこう、泣きとか、あまりなく、な状態だったんで、大丈夫だと思います。それでね、これに英語なんだよね、今回。私のスイッチが英語だからなんですかね。Yeah, this time I'm playing this in English for some reason. I think because my Switch is set to an English, but I played the original version in Japanese, as you know, so I'm not actually sure how different it will be.The language was a little different. No! It's a chain reaction. Hang in there. Chandelier. I'm holding. But it's. This is so smooth. なめらかすぎるの動きが。あーすごいですよね。もうマリオってもう重力とか気にしないですからね。わあ、Do you think I was just... なんかね、私のワイプがここにあるのが、私が右下に画面いるとかわいい右下にいるとマリオの HP が見えないんですね、バトル中に。なので一旦ここにしたんですけど、結構画面をしっかり使ってくれるから、なんか私の顔をどこに置いたらいいのかが悩みどころな感じです。まあジーノが出てくるまではそんなにリアクション激しくないので。 But this is the part though. Did you just see the star? That's the star road, I'm sure. That's whereMy Gino comes from. See? See? The stars, star pieces go everywhere. And I'm sure that was the star road, so that's where Gino belongs to. So this entire story is about Gino for me, so Gino to me.I think I remember most of the things that each character says in this game. Hey Mario, lots of people use something called a door to go in and out of their houses. Anyway, I came to pick up Princess Peach. Came by to pick up Princess Peach, since she's a bit late. だからこれは日本語と同じなんですよ。This is the same as the one in Japanese. Like, people use this thing called door, etc.But sometimes the Japanese version was funnier, I think. The graphic. Hey, thought the princess was here with you, Mario. With the silence treatment.
This autosave is new. Halt! Who goes there? Trespasser. So, これね、名前知らなかったね、カジオの名前。スミーフィギャング。スミーフィギャングがカジオだって。We have big plans. 何、なんかこの剣とカジオって、あの、本体のカジオのちっちゃい人ってどういう関係性なんでしょうね、スミーフィとこのソード。I don't really know the relation between that sword and Smithy himself, the monster. Hello. Hello.This music. Timing is important in battles, I'll show you what I mean. First, press A. Hold it. Now hit A as attack. Can you see the face of Goomba? That's so sad. Try a special move by pressing Y. This is difficult. It's different from the previous version that you keep pressing Y, the Y to choose and Y to kind of confirm. But this time it's Y and then A. So. Press A. So, select is always A in this game.ここが新しいよね。このなんかチャージが 100% になると強くなるみたいな、強くなるというか。トイドだ、キノピオ。そこにあるからねっていう。なんか音楽が豪華になってる。あ、そっかそっか。マッシュルーム。というわけで、前回は、ここや、モンスターロードみたいな、モンスターロードじゃない、ここを全部やったんですけど、全部やったというか、すごい長い時間やってたんですけど、わやってたんですけど、そうすると本当に前に進まないので、一旦ビデオ撮りたいし、進めることにしましたっていう話。防御すごい下手ですね、私。昨日やってたんだけど。あとね、
こう今気づいたかもしれないんですけど、こうバトルに入るとマリオがこう見てくるんですよ。すごく凝視してくるの、私の方を目合わせてくる。これジーノにやられたらどう思う、どうなるんですか。私ジーノは私のこと見ちゃダメだから本当にやめてほしいんですよね。これが耐えれるか分かんないです。本当にバトルに入るのがもう無理、画面を見れないかもしれない、 敵陣しか見れないかもしれないんですよ。もう今後ジーノが現れちゃったらもう、なんならジーノを選ばないっていう方法にすらなっていくかもしれないから辛いの。このなんかこっち見てくるのが結構辛いです、私的には。なんかそこら辺ちゃんと任天堂は考えてほしいですね。こうジーノに本気でガチ恋してる人とかいるので。 So if you look at Mario waiting for an instruction, like Mario looks into my eyes, right? Like looks at this direction. And if Gino did this, I can never see the screen again. You know what I mean? So, like I can only look at the enemies in that case.And Nintendo should think about those things, you know? Some people are actually in love with Juno, so they really should be careful. Like, if Juno looked at me, imagine. And this is alright when Mario levels up and Mario's alone, that's okay. But when Mallow levels up,Mario does a little dance next to him. And imagine Gino does that. I mean, I've seen that G4 GIF. And I couldn't handle it. Like, I just looked somewhere and scrolled or retweeted and then scrolled down or something. But...Like, you have no idea the effects of Gino on me, so... I mean, they don't. They really better do. I love how Goomba kind of looks at Mario every now and then.I'm a little bit fast, I think. Faster than... The Toad is brave. And now Goomba is so obviously there, you know? And now you can see the shadow of the character. Kawaii. しかも次のレベルまで何個みたいな、何エクスペリエンスみたいなのを書いてくれるからすごいわかりやすい。この右下にあと何だろう、何エクスペリエンスで何か何なんだっけ、エクスペリエンスでレベルアップ、ここの下あと16だから
100になった。これは前と同じくマッシュルームだと思うんで、昨夜は確かこのあとここをレベル5になるまでやってたんですけど、今日はどうしよう、このレベルが次に上がるまでやります。確かあと12なんで、あと6匹スパイティをどうにかすれば、6匹というか6回なので、それでハンマーブロスに行きます。すごいんだよグラフィック。そこまではやったんですけど、昨夜日本語でもやってみたいですね。だから Breezy mode, Normal mode, English and English and then Japanese。 あーでも日本語言語、一つの言語につき片方でいいのか。だから日本語でノーモモイルやればいいんじゃないですかね。なんかマリオが本当に殴ってる感じですね、これ。前とは違って本当に普通の人が殴ってる感じがする。あと1回これジーノにやられたら無理ですって。本当にどうしよう。キノコ取り行きます。キノコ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 、ホイルがバタバタして、なんか近寄っただけでハンマーが怒ったみたいです。ハンマーブロー、同じ名前なんだね。A でも B でもいいんだ。早いな。硬くなる。なんだろう、画面すごい広く使うから私のいる後ろになんか今出たね。右左上にするといいのかな。音が全部元と同じなのが嬉しい。すごく Thanks Mario, I was running so fast I wasn't watching。このハンマーどこから来たんだろうね。さっきの人が持ってたよ。なんかこのタオルのこの持ち方がまた前と同じですごい嬉しい。間違えた。なんかこのマップでこの地域エリアを動くときに、なんだっけ、セーブされてるらしいです。 It's auto saved when you move from one stage to another apparently。
弟か兄が上の階で待ってるよ。なんかいるぞ。マリオみたいにジャンプができるようになるかな。怒った。マリオみたいにジャンプできるようになるかなって言うから、最初無理だよって言ったらこのエクササイズすごい。筋肉の使い方がすごい。マリオも気にしてないですよね。マリオの重力の気にしなさがすごいね。この二人はね、話しかけない方がいいことが分かった。なんか変わったところがあって、この人は頭に乗ってフラフラするのは変わんないんだけど、あ、でも英語だったら元からそうだったのかな。この子がマリオのサイドキックになるって言ってるんですよ。前回は昔のはお嫁さんになるって言ってて、変わったんだって思いました。なんか英語だからと日本語だからなのか、時代なのか。でもバウンサーが来たらやっつけてやるからみたいなのは変わってなかったですね。このシグナルリングなんだけど、あの隠しボックスが出てきた時に鳴るやつ、これって前のだとマシュマロ王国でもらうんですよ。ミーもらうというか、ミーが落としていく、ミーじゃないクロコが落としていくんですけど、これがキノコの城、ここにあるやつ、キノコ王国わかんない、城の中の隠しボックスが誰も取れないことで有名だったから、これの多分そこのカバーなんだと思います。だからここのタイミングで今回もらうんだろうなと思います。もうここで取るって言ってるもんね。そう、ここなんですけど、昨日頑張りました。頑張るほどのことも今回はなくなってました。 So in the previous version in the mushroom castle, the one here in this area has hidden treasure, but nobody knew it. But if you miss that timing, you'll never guess it again later in the game. So before, in the previous game, I think we could only get the signal ring in the cloud, the Mallow's castle. But I think they changed this for the, not complaint, butbut for this reason, we can get it this soon, this time, I think. So, I don't need to do this, but I don't think we have a hidden treasure other than that here. And this... Oh! Flower! Oh!This is funnier in Japanese for sure. Oh, right. So, ここにクロコがいるよっていう、クロコが来るよっていう。ここから、今回遅いです、でも。すごい、キノピオが待ってくれるんですよ。ここで、頭やだ、ダメだ。待って、キノピオ。あ、ダメだった。消します絶対できるはずなのに、どうやってるんだっけな。はい、というわけで戻ってきました今回こそは間違えずに頑張ります
so I have to try this again. I will. Oh no! I have to start over again. This is the second one. Second, third try. It was the first time success last time. Last night. I can't believe this. I'm not confident anymore. Oh. Yeah. Yeah. No, I'm not going there. For the fourth time. Was it the fourth time? Well, I made it. Thank God. さっきの取っておかないとシグナルリングをやってるときにピロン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 ってずっと言うんですよね。気になる。The sound, same sound. とりあえずここはできました。よかったです。Mario can create an earthquake. Absolutely no. Absolutely no need at all. Much less freedom, but more mobility in this one. Really interesting. This is a coin. The small ones are worth 1, and the large ones are worth 10. This one is a 10. これ日本語だと、今なんかこの、これはコインで、小さいのは1コインで、大きいのは10コインで、これ大きいから10コインですしか言ってないんですけど、
日本語バージョンはコインと言いますとか言うんですけど、これ日本語バージョンだと新しいのもコインと言いますって入るのかなと思って、日本語の方が面白い説あるのかなっていうのが気になります。すごい、この距離で G の見せられたらダメですよ、私無理ですよ。かわいい。滑らかすぎるんですよね、動きが。かわいい。おのる。かわいい。完全に雲ですね。濡れてます僕がって何で泣いてたんでしたっけってあるよね。これやったんですよ昨日。助けませんよって何回か言ってみたら、マロが泣いて、マリオがこうすごい意地悪をしてる人っていうスタンスになる結果があって、まあでも本当に嫌なの Pretty please お願いって、泣き始めるんですよね。でこの人に話しかけると、なんかジャンプができたってそんな意地悪なマリオは嫌いよみたいな感じになるっていう。普段こういうのノーって言わないから逆に面白いんですよね、そのオプションが。でこれはノー means ノーをずっと繰り返しても同じ結果で、マロが泣いてマリオがまた話しかけに、あ、でもちょっと遠く離れても一歩離れる。あ、そっかそっか、なるほどね。あー、財布盗まれたと。適口の変動がおかしいらしいですね。あれ、ルイージがいない。あ、いた。うん、この人なんかルイージなんですってっていう説がありますよね、都市伝説的に。あ、いなくなってる。外に出てる人は雨だと中に入るんだ。雨だと中入るんですね。まあこのぐらいかな。じゃあ戻りますか。Right already. Thank you, thank you, thank you. マロ可愛いですよね、顔が満面の笑みなのがすごい可愛い。で今度は好かれるの。
この人本当に 気の変わりが早いですよね。バズーカ家に忘れてきたから仕留めませんでしたって言ってるけど、これ日本語だとあれですよね。だって見てるだけですからみたいな。This toad is saying that he forgot his bazooka at home. So, but in the Japanese, the original Japanese version says, because he's just observing where he's, what was it? No, so anyway, he's just watching, so he doesn't have a duty to catch anything.Is what he says, what he said, I think. That was funny. Like Pokemon Violet, Scarlet, and Violet, you canfly from one place to another on the map without going all the way, like going back to the name is the same, Croco. Ah, Hatachin san, Mayo Mayo san, arigatou gozaimasu. Aww, acrobatic.Oh. See? Mallow's smile. That's so precious. Mallow が満面の笑みなんですよ。可愛すぎる。足がしびれた。行きましょう。これ、Frogog って名前になってるんですけど、これ、Richard とかだったと思うんですよね。オリジナルは。窓のこの笑顔が可愛すぎる。うん、やられる時のこのアニメーションもまた可愛いですね。確かこのカエルはリチャードで、これがトゲヘイ多分。マロですらこんなに可愛いのに、ジーノ出てきたらどうしたらいいんですかね、私本当に。マロがストレッチしてた。強いね。うん、おお、え、強くない？ああ、なんか普通より強いのがいるらしいですよ。普通の同じ種類よりなんか HP 多いみたいなのがたまにいるって言ってましたね。マロのこの誇らしげな顔ですよね。頑張ったマロ。かわいい。マロだからかわいいだけで済んでるけど、私やジーノが出てきたら心臓発作になるんで、多分途中でなんならゲームをやめなきゃいけなくなるかもしれない。ああ、そういうことか。え、 L X、これか。ミーの喋り方は絶対日本語の方が面白いよね。
コインの絵がリアル。わあ。うわ、すごい。この子の名前が KQ っていう、K-9 っていうすごい名前なんですよね。あ、これ。しんどい。悲しい。マロがね、たまにストレッチするのよね。かわいい。え、まだダメなんだ。K9 強いですね。オーマヨシでもないね、ないな、意外と。マリオが弱っている。かわいい。マロがすごいかわいい。うわ、やめてやめて。マロが弱ってるからやめて。やめて。やだ。次は何だったかな。なんかどっかにキノコあったんですけど、ないな。あれ、あれ、ないな。わあ、あ、これスペシャルエネミーって書いてるやつがちょっと強いで、カエルコインくれるの。なんかマロカエルコイン探してたからこれでいいんじゃないの。ダメ。あ、ここ、ここ、これがキノコ。フロゴグがすごいいる。これのが強いかな。どっちだったかな。あー、ダメだった。ごめんね、マロ。なんかマロ倒れた時なんか痩せ細ってる気がするけど、これってあれかな、倒れちゃってる子はキノコで戻らないのかな。あ、戻ってきた。あ、レベルアップだったんだ、よかった。あ、いいね。そう、ここ見てて、このマリオの踊りあるじゃない。これをジーノがやるんですよ。無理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 。 So now you see this Mario's little move, little steps. Gino is going to do this too. Not the same thing, but I can't watch that. That's too beautiful. Too beautiful. あ、じゃあこれいらないか、今。今じゃなくていいな。あ、OK。マロがね、復活してくれたら大丈夫なの。なんか、私逃したクリボーがいるんだ、この辺に。いいね。あ、いいじゃない。いいじゃないですか。はい。なんかフロゴグの子の、多分リチャードだったと思うけど、この人のこの目の半開きな感じとかもすごいよく描けてるよね。うー、マロかわいい。なんか前のバージョンではマロがかわいいとかかどうかって分かんなかったんですけど、かわいいですね、やっぱり。あ、これスペシャルエネミーだよ。他はそうでもないんだ。おう、うん、すごい。20チェーンだ。あれ気になるけど、今やってる場合じゃないねって。これ無敵だからさ、無敵だから、あの犬が近づいてきてるとか。
あ、来て、私のところに来て、もっと来てください、もっとお願いします。よし、あ、まだレベル4なんだ、なるほどね。マロかわいい。ジーノのやつすごいすごい良かったんですよね。おお、ごめんなさい。ジーノのあのダンスもたまんなかったですね。なんかちょっとタイムラインで出てきちゃって必然的に見ちゃったんですけど、なんかもうマリオフィエスだな。なんかもう本当に辛かった見てて。ジーノのあの小踊りみたいな、お、いいね。あ、そう、これもなんかねあるんですよ、まだ先が。なんかこの犬、ハイ犬だったと思うんですけど、ハイ犬も昔のバージョンではもっと機械に見えたんですけど、滑り落ちるとかあるの？結構なんかお人形みたいに見えますね、このバージョンでは。いや、わ、あ、これスペシャルエネミーじゃないですか。わあ、ワンスアゲインが最後に出てくることがあるんだ。あ、そうそうそう、これで後ろから追い詰めるというのが昔からの伝統ですね。マナチャさん、こんにちは。Oh, wow. Okay. ありがとうございます。あ、これ見てみようかな。昔のやつだと、うん、うん、が怖くてやってなかったんですけど、あの、すす、なんだろう、あの真っ黒クロスケみたいなのが出てくるのが苦手で、今度やってみます、出てきたら。この新しいバージョンでやったことないんで、まだ。マロの勢いづいた感じすごい可愛いですね。あー、すごいすごい。いた。パワーチューンパ。あ、これこれ。やってみますね。コンセプトは同じだと思うんだけど。わかんない。あ、これが嫌いだったの。この音が苦手で、うんうんって言われるのが苦手で、変わらないことが分かりました。うん、マロ強いな。さすがあれですね、モード的にノーマルだからかな。真正面から見つけちゃうと、こうなんか言われる、悪口を。でも後ろからやると、このグラフィックたまんないですよね。
結構強いんですよ、クロコ。あ、わかんない。どうなんだろう。あ、そっかそっか。256。Gosh, I'm good. このアクションコマンド、昔結構苦手だったんですけど、今回の方がやっぱやりやすいんですよね。それか、あの、ブレイジー持ったからかもしれないですけど。ああ、本当に、僕はいいねみたいなことを考えてるらしいです。256か。これね、マロ効かないん、あ、効いた。昨日やってた時は、マロの攻撃が1しか効かなくて、それならやんない方がいいなと思ってたんですけど、だから何考えてるのとか、キノコ使ったりとかしてましたけど、やった。あ、すごい。ゼロは嬉しいね。もう一回やりますか。何考えてるの。強いよね、やっぱり。あ、そっか。80。あ、そっか、回復するのか。今じゃあ140。今失敗したな、アクションコマンド。108。同じこと考えてるのずっと。108ね。え？え？まだ 108？ 今60ぐらい。おお、すごい。防御が慣れてきたかな。次ぐらいかな。あ、これができるならっていう。カエルのデザイン可愛いですよね。あ、マリオがもうすぐレベルアップする。マッシュルームキングダム。これね、前はこうやってずっと戻って、で次のステージに、またエリアに移動しなきゃいけなかったんですけど、今回ね、このマップっていうのでこうやって動けるようになったんですよ。しかもここだよ次はみたいな。 Things are getting easier, becoming easier。これヘイホーいるの。ヘイホーも好きなんですよ、私。ジーノの次ぐらいかな、スキードは。Shine more. In this game, you can use a map to fly from one place to another instead of walking all the way back. So it became so much easier. Oh, ヘイホー。ヘイホー is a Japanese name of shy guy.うん、怖がってる。あ、オーライ。クレンジングジュース。え、ありがとうございます。シェアありがとうございます。あとお菓子もありがとうございます。セーブは自動でされてるはずなんで、ありがとうございます。応援ありがとうございます。あ、かわいい。兵法、兵法がこう落ちちゃうのがすごいかわいい。わーってなってる。あ、これさ、
昔のバージョンではなんかここで返さないでノーって一回言うとゲームが終わるまでずっと呪われる 呪われるか恨まれるからしいんですよ。しかももう2回目のいいよっていうチャンスを与えてくれないらしいんですけど、なんか恨んでやるってずっと言われるらしいんですよ。でもずっとしようというかいいよってすぐ返したことしかなかったんで、なんか興味はあるんですけど、どうします？どうした方がいいですか？ So in the previous original version, apparently if you don't return the wallet here at the first time, and what the first time he asks, like he's going to have a grudge on me or something permanently, and there'll be no second chance of responding to it. So if I say no here, I think he's not going to ask me again. If I talk to him again, in the original version, he would just say, I'll have a grudge on you or something, and permanently. I don't know if this new game changed it. I don't want to be cursed. But I want to know. I want to know. Oh, okay. What? That's his name? Oh, I see. Maybe if I do that the first time, I'll get more reward. That kiss can never play outside. Shy Guy is so cute. Shy more. Aww. Hey ho が落ちてこうべちょってなるのが可愛すぎて。可愛い。助けましたよ。ああ、そっかそっか、隣の教会かなんかで この人ね この人ジャンプしてる人だったら何でも好きだから。そう、この兵法がかっこいいっていう。いいね、ありがとうございます。See, I'm wide awake now. I guess it's time for me to win big cash. Huh? これなんかあんの？あ、私あれ装備してないですね、そういえば。なんかね、これこれ。誰がやってもいいんですけど、これで、隠しボックスがあれば。スナックありがとうございます。めっちゃいっぱいスナックくれました。スナックじゃない、あ、めっクマさん。ここになんか Don't talk to me now。 この子ねゲームしてるんですよ確か。そうです。いや、そうです。 Did I save？ ない。いいですね、体力回復してる。これはなんかやっつけない方がいい気がする。ルイージはどうしてるの？お城の中の人を助けてあげなっていう。ああ、そうだそうだ、このなんか弟がまた喜んでるんですよ 相変わらず。 This boy has a jumping friend。 なんか 止まった なんか倒さない方がいい気がしてきちゃうけど、しょうがない、怒られるかもしれないですけど。
かわいい。あ、スプリングの上でこうビヨンビヨンってなるのがかわいい。気にしてない、全然よかった、気にしてなくて。かわいい、もう本当に兵法がかわいくて。兵法って赤ですよね、元は。あー、かわいい。兵法のぬいぐるみとかすごい欲しいんですけど、なんかいい感じの大きさとか、すごいこう正確な描写のぬいぐるみがあんまなくて。かわいすぎる。ブラッドは全然気にしてなかったですけどね。早いの？早くない？もうグラフィックが素敵すぎて。元のバージョンもすごい好きだったんですけど、どうなんでしょうね、あのなんかジャンプしてるシャイモアを喜んでるこの人。危害はないんだよね。あ、3人いるじゃないですか。あ、間違えた。窓なんだ。あ、これスペシャル？あ、そうじゃないか。ダメ？ごめんね。倒して。気にしてない。気にしてない。全然。よかった。コイン多分結構あると思うんですけど、今はまだ。お布団がめくれるグラフィックとかもいいですよ。ほら、わーってなる。So the brother that jumps on the bed and the lady, I think, with the braided hair, this person, this toad doesn't care as well. That they lost a shy guy in front of them. It's a beautiful graphic, really.I wonder if it's going to be actually okay, not really making the characters strong to move forward. It's maybe better than crazy mode, but no, normal mode, but it feels like I still have to make them quite strong. Oh, this is a special one. Oh, Mallow. Nice. I think Mario doesn't have much HP now. あ、左スペシャルエネミーじゃない？お、よかった。ヘイホーはシャイガイって言います。あの、シャイって、なんか恥ずかしがりみたいな意味で、あの、マスクで顔隠してるからだと思います。シャイガイ。私はヘイホーって呼んでますけど、英語で喋ってる時に。で、なんかあの、
バネに乗ってるのがシャイモーっていうみたいですね。Wake up pin。 あー寝ちゃったらってこと？あ、そういうことか。勉強になる。勉強してください。ぜひ聞いてください。何でも。あ、そういうものなんだこれ。あ、そっか、ハニーシロップがそもそもあれですもんね。何回もくれましたよね。あ、ワイクアップペイン、そういうことか。で、マローがシグナルリングを持っててくれると OK。 あ、この人がさっきのガードか。この人はじゃあ何？この子は隣の部屋にいた子か。じゃん、話しかけようとしてるのに話してくんない。シャイモア。かわいすぎる笑顔が。マロのファンじゃなかったのにすごいかわいいです。ファンってなんか特別なんとも思ってなかったんですけど、すごい可愛いですねこのマロ。やった。うん、強い兵法だったんですね。なケンゾールもなんか名前も気になるし。 Not so fast fall。Look at him! Can't even bounce! Hey, maybe we could bounce on his head. かわいい。ヘイホーかわいい。ヘイホーの名前は確かなんか、兵隊のヘイホーっていう掛け声だっていうふうに聞きますけど、全然コンセプトが、名前のコンセプトが違くて。みんながいる。 Oh no。 ああ、その人ね、なんか偉い人がまだあの部屋にいると。あの人たち何なの。 I'm scared。 これは、この人は別に一応寝ようとしてないけど、もうないんだここに。なんかピーチの何かはここに隠されてるらしいですけど、なんかピーチのベッドで寝ようとしてないのに、ピーチのベッドでは寝れませんよ、マナーとかないんですかって今怒られたっていう。寝ようとしてない。わあ、なんか来た。面白いね、もうすでに面白いね。英語だから新しいというか、前回なかったものがあるのももちろんあるけど、その会話内容とか。でもそもそもやっぱ綺麗だし、ね、大丈夫なの彼は。大丈夫か、分かった。こんにちは。上から降ってくるグラフィックまた可愛い。ケンゾールのところに HP が低い状態で行ったら大丈夫かな。ダメかな。ケンゾールはあの、これの、このボス？うん、やった。おう、なるほど。いっぱいいる。マロに欲しいそれ。
かわいい、かわいすぎる。英語でやるのいいですね。でもあ、これスプリングなんじゃないんだ。下なんか剣になってますね、兵法が乗ってるの。新しいお家だね。ずっと飛んでいられるね。一晩中飛んでようよ。仲間に入れて。めっちゃ見てくる。ああ落ちた。ケンゾール来た。かっこいい。音楽もなんかかっこよくなってる。マロ何考えてるのやる？392。嘘。考えてる内容がボインボインボインって、そんなことあるんですか？ Are you this boss was actually talking just now and all we're thinking about is ボインボインボイン is seriously? こんなに面白いことあります？わあ、防御がしづらいな。わお、結構ちゃんとレベル上げてこないと難しいんですね。おう、分かった。ただすごくいいのはその周りにも効くから、技がその兵法にあんまり気を取られる必要がないというか、前は全体攻撃をしなきゃいけなかったんですけど、え、なになになに、なに、ボディガードシャイモアですらないんだ。何してんの？なんでいなかったの今。なんでご不在だったんですか？ケンゾールの頭になんかあの悪魔みたいなのがついてるのも知らなかったですね。なんて名前このケンゾール。クレイモートン、クレイモートン、日本語 in Japanese is ケンゾール。ケンゾール is an I think ken is sword, so I don't know what zol is、but. あとどのぐらいだろう、まだまだかな。あ、降ってきた。さすがに無理かもな。ちょっとマロ次キノコお願いします。はーい、理解できないけど楽しそう。本当ですか？楽しいですよ本当に。よかった。元のも楽しかったけど、もちろん。これは何、この技は何、なんで一回いなくなるんだろう。結構この体力で来るには、体力というかレベルで来るには大変な内容だったかも。なんなら前のバージョンより難しいんじゃないかな。このボスでマッシュルームとか使ったことないですもんね。すごい難しくなってるんだ。ブロックできない技なんですってこれ。すごい強そう。あー、倒れ方かっこいい。すごい面白かった。マリオよかったね。よかったねマリオ、スーパージャンプができる。
だ音が綺麗なんですよね。もう今ちょっと泣きかけてました。ジーノの、これがジーノの心の清さとジーノのお家なんだなっていう、こうちょっとジーノガチ勢なんですけど、こちらは This is not good. This is not good. The master showed. Master showed. なんていうのこれ。Master showed. Master showed.なんか日本語のとすごい似てるけど、このヒゲ強い強いみたいな、このヒゲ強いみたいなのを言うんですけどトイルってこの一人のことを言うの、それともトイルってこのキノコの頭の人みんなトイルなんですか、それがわかんない。スーファミのより綺麗、うん、同じテーマで同じ流れなのに、なんか音楽のこのなんていうのかな、楽器が増えてるというか、なんか音楽のもう同じなんだけど音色がすごい綺麗ですよね。音楽絵もだし音もすごい、それがすごい嬉しいです。ということで一旦ここで動画やめようと思います。というのもすごい長くなってきてる気がするんで、一旦ここで終わります。マリオです。マリオでした。ピース。あ、待って、これ出ると何か起こるな何それ何今のマジックみたいな。はい、Okay, so I think that this video is getting too long now, so I'll cut it here, but I'll keep going. I think the next one I might even meet Jin already. I don't know, depending on how much is in the game, but I will see you very soon.